Bella a tutti ragazzi e benvenuti dal vostro Franco Molto bene Oggi siamo di nuovo su Peggle Solo che oggi non c'è Mattia Siamo io e Franco La scappata di casa No, io chiamo io Allora Facciamo Jamfrog Va bene Va bene Frog Io sono sempre il coniglio Io sono la zucca Pu' precisare No, tocca a te Che brutta cosa No, mo' pilla il verde Ma lo pilla lui Ma lo pilla lui Per il tiro della Madonna E adesso lo peggio io Un po' di scuola Mi faccio dei tiri di schifo Vedi? Sta vincendo Franco per adesso Jamfrog No, bravo il tiro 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 Che schifo No, perché? Oh Tanto sa di ciò Buongiorno Dai, su Ah, mi pizzica il piede Che brutta cosa Peglialo un arancione Cacchio Sì 25% Un pannellino Tanto Oh, va bene No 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 Tanto Vedi? Non c'è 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 Ah Me l'ha preso Non c'è Non c'è Non c'è E adesso Vigo io Possiamo Facciamo random Tutte e due Sì Oh, non portare il mio sfida Tutte e due Però Sono io Ma che c***o Vai Dai, su Dai Cosa balli la breakdance? La chi? La breakdance La breakdance Ma non sai che cos'è? Cosa c'entra la breakdance? È facile Che fortuna Dai Yeah C'era il verde Allora lo potevi prendere Così non prendeva la Ah, sta Fireball Well, there's Fireball Mmm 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 Concento Fatto Che schifantina Qua Perché? Quida Quida Questa mincella Scusate Sonsi Mmm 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 L'ultima Palla No Io E' ancora Bu Aper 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 Prendeva Meno 25 Mmm Mmm No No Puta cosa Ciao Ciao Adesso Sto Sto Aper Poi Aia Siamo 83 Un Un Topo No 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 Dai Letty Cominciata Do Do Cavolo C'avevi il verde vicino Do Ma che cosa Mi fa Mi fa ancora 25% Se no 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 Yes Yes Guarda Guarda che schiaccio Guarda che schiaccio Guarda che schiaccio Solo che tu non ce le hai le che le perché non hai preso il verde Do No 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 molto bravo l'amante sta l'amante no ha fatto il tiro schifoso questa partita l'ho vinto io ma tanto so già capire oh è la terza abbiamo finito questa è la terza una l'ho vinta io e una l'hai vinta te una l'ho vinta io abbiamo finito non abbiamo finito si no si è la terza davide una l'hai vinta te una io e questa è la terza abbiamo fatto no davide ne abbiamo fatte già tre come si va bene facciamo un altro è brutta cosa infine Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti E condividete Ciao Alla prossima